Asante, asante. Asante, asante. Mungu Baba tunasema asante, asante kwa kutubariki, asante, asante. Keji nake ninche Star High School osinkolio nake ojo Baba tunaleta egira aitabaiki oldakikani ora tomon ong'uan ong'or pitashe nake saa tomon aare eteipa itii nake enkoitoi nikijo nake ene Facebook live ipaliki nake yiok tenkaraki network kidogo inatusumbua tenkaraki enchan lakini tunajaribu tuwezavyo tuone kwamba unazidi kutufuata tenkoitoi nikijo nake ene Facebook tenebo enkoitoi nikijo nake ene YouTube live enkoitoi nikijo nake ene Twitter neeku tusuja nake yiok aitobiraki amu ekigira naake ayaki iyie naa enkipindi anaa enaishiakino erishata nikijo nake enorkilembe lenkai tiatua Sidai FM kiboitare nake nanu Elijah tinikijo nikijo nake kwaya master terishata nake te pooki olong e Jumapili iteru naa saa tomon enteipa ometabaiki naa adake saa nabo enteipa. Nikitii naake erishata e mjadala. Aikilikuana naaji ajo amaa taata teneeku enotoki naaji ormarei naa ore ele marei ore orpayian naa olarikoni le kanisa, orpastai arashu orpayian ake ninye le kanisa arashu chairman le kanisa nelo naaji nelo entomononi enye neoro neesi enoshi naji divorce. Ore peeji maetu taata ashukokin aitaki kulo tung'anak osotua, nejo entomononi enye minte paatushukunye nanu ele marei arashu mashukunye nanu ele marei katukul. Nejo ninye orpayian sawa, tenetejo ninye meshuko amu maata nanu shida teneewuo sawa. Amaa naaji teneshukoi kanisa etanya ena tomononi eshukokino, kenarikino naaji nitayuni ele payian te kanisa arashu kenarikino nitokini ake aing'uaa metotona taata te kanisa tiatua erikore e kanisa. Kaa enduata ino iyie? Sidai FM alo. Sidai FM alo. Sidai FM alo. Aya pole ore naake piwosh esimu tapasali tang'amayioki naake arashu iroro naake pee kitumoki naake aatang'amaroto aitobiraki. Kaa enduata ino iyie? Itii naake county e Narok, Samburu, Laikipia, Embaringo. Sidai FM alo. Sidai FM alo. Aya pole tudung'e naake ina simu. Kaa enduata ino iyie olainining'oni? Kenarikino naaji neitayuni taata ele payian tiatua erikore e kanisa. Sidai FM alo. Sidai FM alo. 0725626155 arashu 0725625156. Sidai FM alo. Sidai FM inyana. Wei. Supa oleng. Aya pole tudung'e enye. Sidai FM alo. Sidai FM alo. Sidai FM ninyana. Supa oleng. Ehe. Mbaa amaa naaji teneme ninye otanya kaa naaji easi? Sidai FM alo. Sidai FM niana. Wei. Salama. Ehe. Ashe. Sidai FM alo. Halo. Halo, kalo taa ele? Halo. Eh, tenewueji duo esimu taa soba tijing'a mjadala amu kumok naa iltung'anak otii olaini. Sidai FM alo. Sidai FM ninyana. Hello. Ehe. Ehe. Aha. Haya. Sidai FM hello. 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 Elija. We. Kajasa, happy new year. Hey Rose, kaidia apa imitaka tolari musana mpaka olari ng'ejuk. Eji nyoo? Ehe. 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 Mhm. Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Meeta. Ah, pole. Etudung'e naake kajo credit e Rose Keng'et natudung'e naake tinewueji. Etejo meeta oltung'ani lemikosea nemeeta oltung'ani lemepalikino. Sidai FM hello. Sidai FM hello. Sidai FM hello. Sidai FM ninya. We. Supa oleng. Sidai FM hello. Thank you. Ndipo mimi nitavikwa, nitavikwa taji la haki, sio kwa nguvu zangu mwenyewe, bali kwa nguvu za Mungu Baba. Sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, bali ninapata mwenyewe ili nipate kulishika lile ambalo nimeshikwa naye Kristo. Bali ninapata mwenyewe ili nipate kulishika lile ambalo nimeshikwa naye Kristo. Haleluya, nitaimba mimi, nitakapomaliza safari. Haya ni matarajio yangu, mwisho wa hii safari yangu. Sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, la, bali ninapata mwenyewe ili nipate kulishika lile ambalo nimeshikwa naye Kristo. Bali ninapata mwenyewe ili nipate kulishika lile ambalo nimeshikwa naye Kristo. Ekining'isa ening'ito Sidai FM 103.4 temurua Naikarra. Ajo irkijanani pooki Naikarra mening'u Sidai FM. Nanu Chief Shura ainining'ito Sidai FM temurua Naikarra. Ajoki chifu pookin matoning Sidai FM. Kaji naa ore pee naning'ito Sidai FM temurua enkiu. Ajoki intomonok pookin mening'o Sidai FM 103.5 tewang'an enkiu. Ore eilepu enkolong toloosaen pooki e Kenya nelusoo enaimina enkiterunoto ekulie baa ng'ejuko tenkolong. Ene iterunye oltim loonduat e Sidai FM kintayiolo pooki bae nagira aasa. Mesh ibalie kotini. Tiniyieu taata ning'orore tentomononi ino ashu orpayian lino. Ore ake paa iyata enkiti sipata nidolita ajo olee Itemena, mekure indim aistahimili. Naa ore ina naa kitosha ina piindim aishoo ntae piiworo. Onena naataasate toomanarot enkop nalulung'a. Ehe. Ayia. Oo doi. Ele sitana lenkijape. Ekiimaki impala oolomon, nkiguanat naaresh kinchoro induat tenebo isinkolioitin sidan likipik eneishaa interu eramatare ino tenkakenya olelo otii enkoitoi epuo siaitin. Mincho king'wari tesiadi te pooki olong ewiki, Jumatatu ometabaiki enkolong e Jumaa, iteru saa 12 omeitasho saa 4 enkakenya, iboitare Benson Otuno, Meshack Ole Kilesi te Sidai FM. On Sidai FM. Mimina kama vile zilivyojaa juu. Mimina ziteremshe tuzipokee Bwana. Mimina neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina neema nyingi, mimina Tufurahi, mimina Bwana, mimina, mimina, e Bwana, mimina. Mimina Bwana neema zako, mimina, kati yetu, mimina, neema tele, mimina. Mungu wetu, mimina, neema nyingi, mimina. Tufurahi, mimina Bwana, mimina, mimina, neema, mimina. Mimina, ulivyomimina kwa Abrahamu. Mimina, uwamiminiavyo wamchao Bwana. Mimina, Bwana neema zako, mimina, kati yetu, mimina, neema tele, mimina. Mungu wetu, mimina, neema nyingi, mimina. Tufurahi, mimina, Bwana, mimina, mimina, e Bwana, mimina. Mimina Bwana neema zako, mimina, kati yetu, mimina, neema tele, mimina. Mungu wetu, mimina, neema nyingi, mimina. Tufurahi, mimina Bwana, mimina, mimina, neema, mimina. Mimina, tujae nguvu za kukutukuza. Mimina, tukazieneze sifa zako Bwana. Mimina, Bwana neema zako, mimina, kati yetu, mimina, neema tele, mimina. Mungu wetu, mimina, neema nyingi, mimina. Tufurahi, mimina, Bwana, mimina, mimina, e Bwana, mimina. Mimina Bwana neema zako, mimina, kati yetu, mimina, neema tele, mimina. Mungu wetu, mimina, neema nyingi, mimina. Tufurahi, mimina Bwana, mimina, mimina, neema, mimina. Nimeonja pendo lako Yesu, nimejua wema. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Nitawaongoza wote, wema waimbe kwa furaha. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Nimeonja pendo lako Yesu, nimejua wema. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Nitawaongoza wote, wema waimbe kwa furaha. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Ukarimu wako Bwana na huruma yako wema, msamaha wako Bwana na upole wako wema, umenitendea wema usiopimika. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Yes, kijana nicheka pote vakwaya usingolie nako jo, nimeonja pendo la Bwana, nimeonja pendo lake, nitakushukuru, nitakuinua wewe kwa kusifu Bwana. Egira tabakilo nyora miro dokiro china geresa atomonari enteipa. Erishara nikichona kendo kine beti ya basile yofem na kana gacho kita siku nake Maria Maria bage na tana rishara na kita bolo korejino ekimbo enchando te kanisa nikintoki na kai bokelo doka nikintoki na kitana shara lotuna Ninepu naake erishata nikijo naake enorkirembe tiatua Sidai FM. Aisilig naake ajo egira naake airiamariyie tenkoitoi nawang katukul. Itii naake kaunti e Samburu, Laikipia, Embaringo tenebo naake Marsabit, itii naake Kajiado, Narok tenebo naake a sub county e Kilgoris. Egira naake asujaa yiok tenkoitoi nikijo naake ene online, enkoitoi e Facebook live, enkoitoi e YouTube live tenebo sininye enkoitoi nikijo naake ene Twitter handle. Shomo naake Sidai FM, Sidai TV, YouTube channel, shomo naake tang'asa like ina page, subscribe, nilo naake aas entoki naji sharing. Shomo sininye enkoitoi nikijo naake Facebook Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Todua naake show enegira naake aikunari, nilo naake adol enikigira naake o choir master aikunaa naake tena rishata sidai oleng. Shimirikino naake ilo sininye naake YouTube page Elijah Karpa tena rishata. Shomo naake todua ina ina channel tinewueji, todua show ajo ama orkirembe kaji egirai aikunaa naake ena rishata nikijo naa enorkirembe tiatua Sidai FM. Kigira naa airiamari tenebo naa kadumu naake esimu nabayie terishata naake mjadala kigira naa naaji aimaki ajo kenarikino taata nitung'uari olarikoni naaji erikore te kanisa tenkaraki netanya entomononi nishukokino ninche arashu eponu naa taata aitoki atoni tenebo. Sidai FM alo. Sidai FM ninye ena. Nalamai, supa oleng nalamai. Ee pae, ore dii apa ore dii kai dii apa emara medeketa. Ehe. Ainyaaka taa dii alotu endaalo osenetoi. Najo aikilikuanu kaji ake kaji ake kaji ake alo atumie ina lamai. Kaaliki kaaliki ore ake toonkolong'i nemelaakwa naa kaaliki ake ining'oo ake ajo etii elijo osenetoi arashu leme. Kalotu naa taata etoishote nkishu neeku keetae kule. Yeah. Yeah. Ah, maishelewa doi. Mekure ninye elo olapa enkop. Aya. Ehe. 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 Yeah. Ehe. Mhm. Aya. Yeah. Peeton ake te kanisa pii. Aya. Ee ekeji ina lamai etejo naake ninye. Ee peeton ake oltung'ani te kanisa amu naa tenenarikino duo neyam Enkai neyam. Sidai FM alo. Supa oleng. Eisidai oleng. Hello, tara radio. Eisidai oleng. Ee pae. Ee. Ehe. Aya. Sidai FM alo. Sidai FM alo. Aya pole tudung'e naake ina simu. Sidai FM alo. Elija ele. Supa oleng. Ehe. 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 Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaiponya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaiponya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaiponya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaiponya kamilifu njia yangu. Katika shida zangu nalimwita Bwana, e Bwana, na kumlalamikia Mungu, e Mungu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye Bwana, Bwana ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Sawa sawa na haki yangu, akanilipa sawa sawa. kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wangu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaiponya kamilifu njia yangu. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, nikaokoka na adui zangu. Ekenjenake ninche St. Joseph Gunja Catholic osinkolio nake ojo auniuti kwa Yesu timo dongo dongo odimakatumodolong. Ole. Yawa ewune kwa Yesu timo dongo dongo akune mwane kwa Yesu timo dongo dongo ekele ko lengo ni kijana ngene Facebook live etene busini jana ke ngene kijana ke ene Facebook post atini we jana la nake Sanja Amos nejo watching live from nake all chene massive nejo Hariki Komo nejo si ninye Musoro Joshua nejo nake are watching you live nejo sinye nake na sieku na shenchue nejo watching live at Ndonyo Pitumase Jeffrey Ashireki Lusu nejo live from Kajiado tini bonage Chamati Mopro Junior watching live from nake Moita. Nejo sinye nake Yvonne na CI nejo nake watching live from Nairobi University. Nejo Leonard Lena Kipiri nejo watching live at Pimbinete Transmara East. Nejo sinye nake Shede Sheyas nejo watching live at Telepolos nejo Kilgoris Massive Adi Kikomo. Nejo nake Leonard Lena Kipiri watching live engela ilokilikwai Leonard Lena achini Elvis Nkrumah nejo nake praise the living God Mr. Elijah. Nejo nakupata nake loud and clear from nake Olenkulu nejo sile duo ibada nimebarikiwa naisho nake Enkaiyanashe nikinchona osinkolio le Lydia Nashami ye Likimpoto. Nejo sinye nake ole Kayuni Mose nejo watching live out Nkararo Mase. Nejo sinye na Jonathan Dapash watching live from nake Naikara, jina la Yesu lisifiwe najoke milele na milele. Nejo Ivona na Isue nejo nake Professor nejo sinye Kuruya Jonathan good luck nejo mimina neema ndani na nje yetu. Asante sana bro kwa hiyo ngoma. Nejo sinye nake Ivona Isue nejo praise the living God Elijah nejo a long time nejo nakupata loud and clear from Nairobi. Nejo Kuruya Jonathan good luck all the way from nake Lamu County nejo niko ndani kabisa nejo lesi mama Dick Tente. Nejo Bwana Yesu asifiwe sana osinkalenkai nejo atumiro nake aitobirake atinake emurua orkujuka. Nejo Kuriata Jonathan Gasenda St. Paul's University pendo la marafiki kindly play for me Lamu County nita ashukuru sana. Usingole rejo nake nejo send nejo pendo la marafiki. Aingurake nake lo singole jo pendo la marafiki. Yes, akaingura kilo single tarishara nemeado nejo sinyele dama paraki nejo watching live from nage mutengora nejo Jonathan Dapash nejo watching live from nage nake Rasukola Ngeleja nejo nake atubito nake toberake Henry Kitui Cash nejo watching live niko nake Kajiado nejo Francis Alali Mbeto nejo nake kwa mtaji Yes, kage et hapo mwenye nake ninyele. Nejo sinye nake oltung'ani likijo na keji Jonathan Jonathan Dapa shingila nake ilo kilikuwa ilino. Nikipo nake inkweli nikijo nake ne Facebook. Facebook post sasa tena rushata ninye nake kegira ajingita. Agira nake aing'uraki ilo sinkolio najo tomonu kiti niweji osinkolio toranya nake keji St. Paul osinkolio nake pendo la marafiki. Atende weji nadolta nake Namnyaka Duncan nejo watching live from nake Mombasa nejo nicheze nake na Sadiki please nejo sinye Namnyaka Duncan volume iko sawa nejo Felista na Yani watching live from Inquiry nito nejo sinye Inquiry nito wako ndani kabisa nejo nake kikira nake atumito ye tango itoi nawanga akatukola Mr. Elijah antende weji adolta nasi ninye tenanga shoto egira nakajo kiti nake tenebo nejo nake kiti tenebo kiriamari ompaka enkiting'oto. Yes, tenewueji adolta na oltung'ani likijo ekeji watching live at sitoka keji Selina Ararin nejo sinye nake Lilian Santiago nejo watching live from nake Gulf nejo Jonathan Dapash nejo watching live from Naikara nejo kajo taa ore ena natii naji Lilian Santiago nejo Gulf naa kajo naa etii naa ninye naa Saudi Arabia nejo Jonathan Dapash nejo watching live from nake Naikara tenebo sininye keji naona sinajificha lakini ikepuku ake sai pookin. Yes, tine weji. Nejo Cynthia Joshua nejo watching live from nake Partaklat Transmara nejo tuko sawa pamoja kigira nake airiamariyie Elijah ometabaiki naa adake enkiting'oto tena rishata dakikani ora tikitam omiet ogira naake agiro tesaa 12 enteipa. Pendo la marafiki ninye naake agira aing'uraki tena rishata. Twende wote aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu aweza tubariki, Mungu aweza tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Twende wote aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu aweza tubariki, Mungu aweza tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Mungu Baba tubariki, Mungu Mwana tukomboe, naye Roho Mtakatifu tuongoze daima. Twende wote aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu aweza tubariki, Mungu aweza tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Sadaka zetu mikononi, matoleo kwako Baba, vyote vyako Mungu wetu, tubariki daima. Twende wote aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu aweza tubariki, Mungu aweza tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Watoto wetu toa kwako kufanya kazi yako Mungu. Watoto wako Mungu wetu wabariki daima. Twende wote aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu aweza tubariki, Mungu aweza tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Mali yote yatoka kwako, mifugo mimea pia kwako. Tuseme asante Mungu wetu, usifiwe daima. Twende wote aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu aweza tubariki, Mungu aweza tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Kabla usiache nyuma zawadi yako mikononi, ili ujaze baraka tele kwake Mungu wetu. Twende wote aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu aweza tubariki, Mungu aweza tuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Kama Baba ni kidogo, pokea zawadi zetu, tumetoa kulingana na uwezo wetu. Twende wote aste na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu aweza tubariki, Mungu aweza tuongoze, Na tuseme haleluya daima na milele. Twende wote aste aste na sadaka mikononi. Vipaji mbalimbali twende wote kwa furaha. Unaweza tubariki, unaweza tuongoze. Na tuseme haleluya daima na milele. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Kamilisha, kamilisha. Ndugu zangu, Mungu Baba ndiye aliyetukutanisha. Tumekamilishana katika pendo lenu. Ndipo nimeelewa jinsi Mungu alivyo. Nimekuona Mungu macho kwa macho katika pendo lenu. Ndipo nimeelewa jinsi Mungu alivyo. Nimemuona Mungu macho kwa macho. Nikiwa na njaa, ninyi marafiki zangu, mnileteao mkate. Nilila chakula maumivu makali, ninyi ni marafiki zangu, waniongoza majeraha. Nikitawaliwa nao, ninyi ni marafiki zangu, mnaonipa moyo mpya. Ninyi ni marafiki zangu, wanirudi wanikosoa. Tofauti zetu wakati kuwa pamoja. Keji pendo la marafiki St. Paul Students Choir University of Nairobi egira nakaitabaikiyo kitomoni uni omnyoto kuretira saa tomon aare enteipa terishata nikijo naake norkirembetiro Sidai FM kegira nakatumito itinake county enkare narok eimu naake ip nabo ouni ompointi nana imiet itinake county e Kajiado egira nakatumito yiok te Kajiado West 103.5 itinake Laikipia egira nakatumito sininche yiok tenkoitoi nawang katukul akore nake itii Embaringo Marsabit na egira nakatumito enkitesheni e Sidai FM itinake enkoitoi nikijo nake neseuseu nalulung'a itumito nake yiok te www.co.ke esipa naleng ajo ewang'an ng'ejuk kisujita sininche yiok itii nake enkoitoi e Facebook live tenebo nake enkoitoi e YouTube live egira nake asuja yiok aitobiraki kigira nake aishuyie enkipindini naishiakino katukul tiatua olduka lenkare narok. Adolta nake irkiliku lenkoitoi e Facebook ajo etaduoto nake irkumok oleng tenewueji. Yes, adolta nake keji namnya Duncan nejo nicheza nake wimbo wa Migori watching you live from Mombasa nejo nake Ole Kayuni Moses watching live out nake Nkararo Massive Peter Aselenyi nejo watching live at Masai Mara Massive nejo sinye nake Dr. Skuya good evening Elijah nejo nake Maria Maritinebo nejo sininye na Lea Musankawo watching live from Iskenani High School nejo te Masai Mara nejo na siku na Janjue nejo watching live at Ndonyo Kopit nejo sinye nake Sancha Amos nejo watching live from nake Olwal Massive naitwa Managre Massive moja Maria Maritinebo hadi kikomo nejo Maripet Maria nejo nake te Parkarara Tukundani nejo Liaulo Suzi nejo watching live from nake Moita nejo sinye nake Amo Porwe Junior nejo watching live from nake Moita nejo Joy Joy Leteipa nejo ololchani tuko ndani. Cecilia Entito Siridi nejo temura na kenda nyoko pit nejo sidai duo taata ibada niko nikijenka shi pamoja hadi tamati. Nejo sinyinage soitana James watching live at Lolgurian Town, Jack Chan Kinyanga live at Murona Koropin. Enkerai olaisirro nejo watching live at Murona ki olosho le Ratia. Jack Chan Kinyanga niko ndani kama kawaida. Jacob Ole Monique nejo watching live from Nage Parkarara. Nejo sinyinage Moses Kore watching live from Nake Ole Poi Poi. Nejo sinye Jemo Timo Rujoi nejo watching live at Makurizia Akula Massive. Nejo sile dura da enkolong aikatu kul. Yes, enanake enanake kile kologranaki adi mutungutini kijana na Facebook. Sasa ni good luck Risancho Peter nejo watching live at Kisha Kisha Morwa grounds nejo nake kigira airiamari tenebo. Sumbel Felix nejo nake watching live emurona kenye enailepu nejo nake kuenta awini nejo watching live from Olonchani. Leonard Lena Kipir watching live Pimbini Transmara East. Daniel D. Ntei nejo nake a special greetings goes to my previous school Oletukat Super Super Apostolic School nejo Oas Osaza nejo nake back 2016. Also my church St. Joseph, husband of the Blessed Virgin Mary, Mary Narok Town, my homeland. Nejo Entondo Massive, Mungu awape awe nanyi pamoja nanyi nyote. Nejo nasikuna shinchoe nejo watching live Ndonyongo Pit Brazil Viento watching live Timronake Ekamrar. Nejo Jemo Timur Joy live Makrisia Moporo Junior watching live from Nike Moita. Praise God Sinkalenkai. Nejo nake Daniel Ntei. Nejo tumsifu Yesu Kristo following you at Lake Naivasha Simba Lodge requester. Huyo ni Yesu by St. Joseph Catholic nejo Kendube Parish praise nejo nake ye yo lutuna kilo singolio tervishata nemeado. Marafiki zangu waliongoza majeraha, nikitawaliwa nao. Mimi ni marafiki zangu mnaonipa moyo mpya, nikipotea njia. Mimi ni marafiki zangu wanirudi wanikosoa. Waunganishwe wapendanao, waombeni baraka tele pendo na lidumu. Ili tutulete mizigo yetu yote. Mchungaji mwema, wokovu wetu, msaidizi, tuongoze, twatamani kufika msalabani, ili tutulete mizigo yetu yote. Ndiye, huyo ni Yesu, neno la Mungu aliyeumba vyote. Tumaini vizazi vyote, ukianzia kwa wazee wetu. Huyo ni Yesu. Yes, usiku leo sile yegra itabakia kule kajira tumono mieto wa ngorna ke she sana bo eteba pitoki naka tumore ninye akeji starili ole sandetu terishata nikijana kena nguru kyolomon le saa nabo eteba neeku ore nake pitashe saa nabo naitum nake nguruki olomon. Pirikile ole Facebook ninche nake agira aimaa tena rishata adolta naake tenewueji oltung'ani lona nake piripimbiniet ehe aisilig ajo aimayianai kulo kiliku aimayianai lelo kiliku Daniel Nentei aimayie sinye Linona Siokona cha Brazil Riantoti Morijoi Mokore Junior Daniel Day ehe Ken Kiserema nejo nake at Ndulele Olombokishi nejo Seremona Lalang watching live at Siaya nejo sinye nake Lilian Nentei nejo watching live in Ali Liashre Liapashre nejo sinye nake Shadi Shey Yes, nejo watching live at Lepolos Suitana James watching live at Lord Town Ivona Ise watching live from Nairobi Simon Sosio nejo Osujo nejo watching live from nake Olaloi tenebo oltung'ani likijo keji Laban Kosen Keriunki nejo I'm just following the show mairiamari nake tenebo. Yes, adolta sininche irkiliku le Facebook tenkoitoi nikijo nake ene page e Facebook page e Facebook arashu post e Facebook tenewueji. Adolta Esther Rasta the Rasta Gala nejo pamoja Maria Marinage tenebo Lema Saningo. Praise the Lord, Honorable Elijah, getting you loud and clear at Mpukel na Nyele Nkarwe, niko ndani kabisa. Nejo John Jonisa Rogwa following live at Paroko Failure. Tumsifu Bwana Yesu Kristo milele na milele. Nejo Sobra Paul milele na milele, tune in at ngana yo mvua tunayo. Nejo Sinye Tobiko Moses, nejo Suboleng Elijah, nejo at Masai Mara, niko ndani sile Jumapili ya Ikatikol enkaji enchane sapo tenalo kimayana oleng. Nejo JJ the tape, praise the Lord, tune in from Michael Rolchani Center following the show Ali Tamati. Nejo Alex Lebo, praise God, mark me present tendonyo tolonyo lenda te busta nayo nayo, my lovely wife Mary Vivian Lesere Olenka Paul Richard Felix Nanga pamoja na kina watoto wangu Paul in Improvis Masi Maria Maritinebo. Alex Lebo nejo nago all the way from Nagoldonyo lenda te busta nejo Maria Maritinebo. Melelek Sosa nejo present at Mampashi area, praise God. Moses Kinyimanyim nejo atinage oronka ile kole nejo sidayana murwa nake kinto breche nage bada nige tamayana netamayana yoga enkai nigincho enkai na shesapuk. Mokure Jackson nejo nage at Olchani Massive mvua ndio mob nejo tu hapa hapa. Nejo Ezekiel Ngepena, praise God mkubwa nejo kuwa kama kawaida nimeketia radio in deep volume kama kawa nejo nage Olchani Massive. Nejo sijira gale masa ningo nejo from nange burgela nyile nkare mfollow Jacob ole chake mark me present at timuro nake kamrar naito monagar masa moja media manina ke nebo Ole Perra Stephen Leswami nejo mark me present poroko out kule massive nejo den kanolo perra bende tipa mbrekani nejo yezo mambo vipi eswini licha nejo nake kigira nake airia mariti nebo tena rushata. Alishinda shetani kwa majaribu, alipojaribiwa huko nyikani, alitoa mapepo kwa nguvu zake, atuliza mawimbi kule baharini. Huyu ni Yesu, mwana wa Maria. Huyu ni Yesu, mwana wa Galilaya. Huyu ni Yesu, mwana wa Maria. Huyu ni Yesu, Huyu ndiye mwana wa Galilaya. Wacha nimwimbie, wacha nimcheze, anastahili sifa na utukufu. Wacha nimwimbie, wacha nimcheze, anastahili sifa na utukufu. Walishibisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Aligeuza maji yakawa divai katika harusi kule Galilaya. Huyu ni Yesu, ndiye mwana wa Maria. Huyu ni Yesu, ndiye mwana wa Galilaya. Huyu ni Yesu, ndiye mwana wa Maria. Huyu ni Yesu, ndiye mwana wa Galilaya. Wacha nimwimbie, wacha nimcheze, anastahili sifa. Yesu osinkolio nake huyu ni Yesu keji nake St Anthony of Padua Areleu Catholic Choir osinkolio kira aitabaiki yiok ildaikani opishana ong'or pitashe nake saa nabo enteipa agira naa nanu aing'uiki ninye nake nkaik enyenak keji Stephen o keji Stanley Ole Sandeto me Stephen sorry keji Stanley Ole Sandeto terishata naake nikijo enonkoroki olomon le saa nabo enteipa ore naake peeku idipa nintoki naake ainining isinkolioitin sidan oleng le Catholic isinkolioitin sidan laishoorita naake tenewueji alafu nintoki naake atumore ninye Benson Lewuapari terishata nikijo naake enoonkong olosho teneeku itasho naadake sare entara ntoki ainining ometabaiki saa uni ntoki naake ninye Edward Ole Kanchoel ajing'u terishata nikijo naake enentaisere sidai najo naa nanu ashe oleng tenkaraki ina rishata nikitaa tenebo iteru naduake saa tomon enteipa ometabaiki ildaikani ora ile ong'or pitashe naake saa nabo enteipa kaji nanu Elijah Olomayiana tinikinyor nikijo naake kwaya master tiatua naake enkitesheni e Sidai FM erishata nikijo naake enorkerembeti enkoitoi e Facebook live itusuja naake enkipindi aitobiraki manyaki atumo tenkolong emetabaiki terishata nikijo naake enenanu eyie erishata elelero noto naake enteipa namayiana. Bwana, unioshe nitakase.